Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh Berêd min. Bismillahirrahmanirrahim. Tişto ser qenotê xwe ê mezin do dixînim belkî hinek hene bi erebî nizanin fehevo îcbarî qenotê min ê mezin maşallah teqrîben gîş 300,000 muşterek Allahumma salli an nebî royê hezar muşterekê ji min re tên Milet di nêw alemê gîj mihtewê min fêde dibînin elhamdulîllah. Ruqye û tiştê di ê e hewl didim ji milet re e dibê menê riziq filon îşî bikin menê meselen nesîbê qîzê we vebê filon îşî bikin hevo gî li wecihillah. Mi got şêxlerê din vê îşî ber we naelmînin menê çi? Menê wan pere bi wan din înî tişto bi we din û ji we re bikin. Fe ê min li wecihillahî teala ez dikim Milet ji me re ji min re dua dikin, herin telîqat ser qenotê min ê mezin bibînin, çû ji min re dua dikin elhemdulillah milet gî fêde ji tiştî di ez do dixînim dibînin elhemdulillahî rebbîl alemîn û heta qenotê min vayî kurmancî jî gî ji min re dua dikin min re dibên Xwedê ji te razî bê te vê qenoto vekirî em fêde jê dibînin elhemdulillah rebbîl alemîn. Hîro ekê tiştîkî ber we bielmînim Me'nê wan bikin me'nê bab el-rizq yanî me'nê rizq û me'nê bereket têkevê malê we. Ayet nî hene û dua heye winî yozmîşkin ser pelkê spî winî bi hindirê xwe de bi dar xînin. Ku derê wan kê bi dar xînin? Meselen odê win tê de rûdinin tê de bi dar xînin ew ber qopî şar'î meselen ji hindir de bi dar xînin Ew bin birwaz kin, birwaz ne bila sûret bê tiştik bê, bila ayet bê ew îla xêr zalik. Tiştî di ekê biwedim wini biyazmîş kin, ser pelkî sipî bila xet tê de tine bê û bi qelemî hişîn yazmîş kin, şoş mekin, ayet û dua ê ekê biwedim, b'dê we yazmîş kir, Winî vê weraqo çûçik bikin, bitebqînin, çûçik bikin, paşê têkin meselen nav poçî spî pak, paşê vê poço meselen vê weraqo têkin îçî tûrî neylûnî û bi dor xînin. Nako winî bibînin ez ê ji we re bikişînim, sûretik bikişînim û meqte'ek fîdyo ayetî winkê tê de yozmîşkin. Şoş mekin, bi xwe me re şoş nake, yewaş yewaş yozmîşkin, bila yozê we hebe, bi xwendinê we hebe, Me'nê win yewzmîş kin, me'nê win şoş nekin. Û me yewzmîş kir, me xelos kir, me dor xist, oyetê nîhenê em kê bixwînin, teb'en vê oyet no ê em kê bixwînin rû bi rû, yanî qanebê meselen heftokê ew meselen heta 20 yek rû, vê oyeto û vê duayê ekê biwedim, hew jî bir pir qolo ye yanî ne çetin e. Û ê ez ji we dixwazim ê îştîrak nekirî bi qenotê min El Îslam û Nûr bi zimanê kurdî îştîrak kin cem min bêli dikê hinek hene mesela wextê telîq yazmîş dikin bêlî ye innî cem min ne muşterik in. Xelas hûn ketin qenot îştîrak kin menî qenotê me mezin bibe hûn fêde bibînin û xêrî we ji fêde jî bibînin yanî hevalî wecihillahî teala bidûn muqabil yanî ê îştîrak nekirî îştîrak kin û qenotê me belo bikin Bilo ecr û sewab li we gînê û li min gînê jî û ji gişt û koroyê heva tiştîkî meccanî li wechillahî teala feqet ji min re dua bikin û rehme ji dêko min re bavkî min re bişînin ev vê tiştî ji we dixwazim û min got her yek mişkulok xwe heye suolok xwe heye îşik xwe heye ji min re telîq yozmîşkin telîq do yozmîşkin ez î cewabê we bi we dim înşeallah û mişkilê we çi bê Ez ê hilkim înşaellah bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Îzen bila îmanê me bi Xwedê mekin bê û qenaetê me mekin bê bi vê ayeto tiştî êkê biwedim winî yozmîş kin temam min yozmîş kin ser pelkê sipî bilo xetût tê de tine bey weraq û bi qelem eyî qelem dimeşê bilo hişîn bê sûr bê ferq tineyê me yozmîş kir ayet û dua û sûret Me çûçik kir, me kir hecêb, me kir îçî poçê spî hona pak, me kir meselen poç û weraq îçî tûrî nûr neylû, paşê em ê bi dorxînin. Du wî re ba'dî me dor xist em ê vê tiştî bixwînin. Ê tiştî di ekê bi we dim nokno winî bixwînin bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Yanî Xwedê Rebbil Alemîn riziq ê ji we re bişînê û ê bereket bi malê we kê jî. Bi ê Xwedê Rebbil Alemîn Yonî xîlalê eyam, xîlalê çend rû bi ê Xwedê winî sekin rizqê we çû êkê zêde bibê û çû bereket ket malê we bi ê Xwedê Rebbil Alemîn. Taban Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser et-temaim deng kirî, innî temaim bi xwe bereket tê do tine ye û hevo şirk, temaim hûn zanin çî ne? Meselen ne Quran e. Ne şûrê Xwedê Rebbil Alemîn. Temaim vayê me'rekê heşîn ê bi dor dixînin, hinek hene şimiko ser mokînê xwe bi dor dixînin, ew pêşî qopî molê xwe şimko bi dor dixînin, ew me'rekê heşîn dibên me'neyê çe'v ser me here der, vê tiştî herom e kufr ne caîz e ebeden. Ema tu oyet, Qur'on, şûrê Xwedê Rebbil Alemîn tu yozmîşkê bi dor xîne, tiştî pê tune ye hevo. Ê Rebbil Alemîn û Pêxember sallallahu ê me nehît kirî em bikin, vay merkê hişîn û şimiko û nizan çi mal dor dor dixînin menê riziq û bereket vê tiştî esasî xwe tune ye ebeden. Îzen bilo qenaetê we bi Xwedê Rebbil Alemîn bi oyet û bi sûret mekin hebe û tewekkelu elallah we înşeallah winî fêde bibînin. Noko ez kê meqte'ek fîdyo pêş wekin win kê çi yozmîşkin û sûretik jî ez ê piş wekin Me'nê mesela wan ke çi yozmîşkin win zanibin bi xwe çend oyet in, Eyt-il Kursî û oyetê din û Sûret El-Kewser û Dua çûçik e, naka winî bibînin, winî yozmîşkin ser pelkê sipî. Win ke çi bixwînin ez ê wî jî ji we re hewil dim me'nê wan bixwînin û tewekkelu alallahil-wahidil-ehad ji min re dua bikin û ji bîr mekin ê îştîrak nekirî îştîrak kin bilo qenatê me Mezin bibe hevo tiştînî me rojê fêde dibîne îşaellah dinê û oxiretê. Yella em herin em fîdyoyê din em bibînin em kê çi yozmîş kin û em kê çi bixwînin yella mirovin. Birêd min ez hatim ser fîdyo ê wan kê yozmîş kin hevoyê elekulên min ji we re teswîr kir jî Menê meselen win zoom tê do çêkin win zanibin win kê çi yozmîş kin û ez jî ji we re têkim senduqil wesif. Win konin mesen jê nesix kin, win teb'e kin ê tab'a cem ginde heye. Se win nizanin yozmîş kin, vê oyet no ez ji we ro têkim îçê senduq il wesif. Oyet bi xwe Bîsmillah Rehman Rehîm Eyt il Kursî ye û bi xwe meselen oyetê din heye. Sakin Bîsmillahî Rehmanî Rehîm we men yetteqîllah yec'al lehu mexrecen îla axir il aye. Paşê heft oyet vi derê heye. Em ê vana yozmîş kin. Sekin. Ayet-el Kursî. Hevo Ayet-el Kursî. Vi derê ayetik, hev jî ayetik. Yek, di, du, sisê, çar, pênc, şeş, heft ayet vi derê heye. Û paşê Sûret El Kewser. Hevo Sûret El Kewser, Înna Ataynake El Kewser. Paşê em ê vê duayê yozmîş kin, Ya men terzuq men teşa bi xeyrî hisab irzuqnî we ente xeyrû razîqîn. Îzan pir qûloyê vê oyetno em yê gî yozmîş kin ser pelkê spî wekî vê û em ê çi bikin? Em ê tê wakê mubarek û çûçik bikin bi hecê bikin têkin îçê poçek spî û vê poço têkin neylon û bi dor xînin. Paşê em kê çi bixwînin? Ez îno kon ji we re hewil dim win kê çi oyet bixwînin. Rû bi rû wînî bixwînin qane bê 21 rû. Birêd min sekin win kê çi bixwînin? Mesela ba'dî me weraq dorxist xelis îşê me bi weraq nemo. Orto emî vê ayeto vê sûreto bixwînin rû bi rû heft neqlo bi xwe Sûretil Kewser û emî vê duayê dua bikin çend neqlo sê neqlo ez ê dua û hev jî ez ê têkim senduqil wesif. Rû bi rû emî bixwînin 21 rû yanî qanebê 21 rû pir qûloyê Ayet suretê em kê bixwînin Bismillahirrahmanirrahim Inna a'taynakel kewther fesalli li rabbike wenher inne şani'eke huvel ebter. Vê sureto heft neqlo me xwend paşê vê duayê dua bixwe Allahumma rzuqnî rizqan wasi'an helalen tayyiben min gayri kedd westecib duaî min gayri redd Ve e'ûzu bike minel fedîheteyn, el feqre we'd-deyn. Allahümme ya raziqes sâilîn, ya rahimel mesâkîn, ve ya zel kuvvetel metîn, ve ya xeyren nâsirîn, ya velîyel mu'minîn, ya giyâsel mustagîthîn, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'în. Allahümme in kâne rizqî fi's-semâ feenzilhu ve in kâne rizqî fi'l-ardi. فأخرجه وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسره وإن كان كثيرا فبارك فيه يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد واكفني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا إله العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ساكن اي جوارو تشاتن في دعاء اني وندعو بكن روي مثلا سينقلو سورة الكوثر ونبخنن سجوارو تشاتن على كل وراقب دورخنن وتوكلوا على الله. اي نزوني مثلا بخنن نزوني دعو بكن مشكلة بس وني تشب بخنن ازي بار ببم وجوارو قولوي بكم ان شاء الله. سورة الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وني حفت نقلو بخنن ونوفك جد خده هاي نوفي خو اللطيف اللطيف. وني حزور جورو ببن يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. يعني رب ساعات اي خلوص ده هذا قاجي نوفي يا لطيف يا لطيف ببن بالذكرين الذكري خده. إذن حفت نقلو سورة الكوثر بخنن ونوفي خده بونكن نوفي يا لطيف حفت نقلو نوفي يا لطيف حزور نقلو ببن يا لطيف يا لطيف. ساون زونن في دعاء بخنن سيجورو وسورة الكوثر حفت نقلو بخنن نونو وحفظ ناكر ونزو ننسى سورة الكوثر حفت نقلو بخنن وبوشه بون خده بكم بنوفي يا لطيف حزور نقلو ببن يا لطيف يا لطيف يا لطيف. برو بشاف نيرو كيشخ واخوند زرورتنا رو برو بخينن هيفوري سبه ايكنده نا مشكلة حسبي بوش بينيوا. ومعناه خوندنه مثلا ام ببن مير اكي بخينه او جن نا مشكلة بخينن وتوكلوا على الله وإن شاء الله وني بإيه خدي رب العالمين وني برفدا جيب بينن جمر دعا بكن خدي وبيخمبار جوارو زيبه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.